Паян Чӑваш академи драма театрӗнче 105-мӗш пултарулӑх сезонӗ хупӑнать. Артистсем куракансемпе кӗркуннечен СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев лартнӑ «Юрлар-и, ташлар-и» фольклорпа джаз кӗввипе мюзиклпа сывпуллашаҫҫӗ. Юбилейлӑ сезон Академи драма театрӗшӗн тухӑҫлӑ пулчӗ. Сцена ҫине ултӑ ҫӗнӗ постановка кӑларнӑ. Наталья Сергеева режиссер харӑсах икӗ спектакль лартрӗ. Пӗри Александр Пӑртта пьеси тӑрӑх ачасем валли хатӗрленӗ «Цветочный бал Хрюши» постановка. Теприне вара вырӑс классикӗн Александр Островскин произведенийӗ тӑрӑх калӑпланӑ. Ҫыравҫӑ икҫӗр ҫул тултарнине халалласа «Юлашки парӑм» драма кун ҫути курчӗ. Алексей Герасимов лартнӑ «Мӑнаккасем» спектакле те куракансем хапӑлласа йышӑнчӗҫ. Тепӗр ҫӗнӗ ӗҫ Валерий Яковлевӑн «Юрла-ташӑла уйрӑлу каҫӗ» постановки. Спектакльсене куракансем патне ҫитерме республика Пуҫлӑхӗн гранчӗ пулӑшать. Ҫапла майпа сезон вӗҫӗнче «Ҫын пурнӑҫӗ» ятлӑ мистикӑллӑ драма премьери пулчӗ. Унпа Василий Иванов режиссер ӗҫлерӗ. Пӗрремӗш кӑтартӑва куракансем зал тулли пуҫтарӑнчӗҫ. Театра нумай ҫӳренӗ, комедисем курма юрататпӑр, драмӑсем. Мистикӑллӑ драма чӑваш халӑхӗшӗн ҫӗнӗлӗх. Килӗшет, артистсем лайӑх выляҫҫӗ, ҫамрӑк артистсем нумай сцена ҫинче, вӗсене кӑмӑллӑ пӑхма. Спектакльти геройсен ячӗсем ҫук. Ҫавӑнпа та шутлама пулать, кунти ҫынсем вӗсем пирӗн хушӑри ҫынсем. Кашнинех хӑйӗн тӗллевӗ, пурнӑҫ савӑнӑҫӗ пурнӑҫри. Спектакль питӗ актуаллӑ. Хӑй пьесине ҫӗр ҫул каялла ҫырнӑ пулин те унта паянхи ыйтусемех пӑхса паянхи ыйтусенех пӑхса тухаҫҫӗ. Пример кӑтартаҫҫӗ мӗнле пурӑнмаллине, чтобы арӑм пӗрмаях упӑшкапа юнашар пултӑр тесе. Ҫавӑн пекех. Ҫавӑ питӗ килӗшрӗ. Иртнӗ сезон гастрольсемпе те пуян пулчӗ. Артистсем Тюмень, Ижевск хулисенче пурӑнакан йӑхташӑмӑрсене чӑваш постановкисемпе паллаштарчӗҫ. Иван Яковлев вӗрентекенӗмӗр ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитнине халалланӑ ӗҫ-пуҫа хутшӑнса Мускава тата Чӗмпӗре ҫитрӗҫ. Хусанта тӗрӗк чӗлхиллӗ театрсен Наурус фестивалӗнче кӑтартнӑ «Эп сӳннӗ чух эс ҫун» спектакле тӳресем пысӑк хак пачӗҫ. Ку постановка республикӑри Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурсӑн ҫӗнтерӳҫи пулса тӑнине те палӑртмалла. Артистсем кану хыҫҫӑн ҫӗнӗ ӗмӗт-тӗллевсемпе ӗҫе пикенме шантараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров.